Chinilo non kevangji June achiklo tarik 4 ke lake election itum a-result kepaklang arni lo, itum a-vote ka-counting arni lo. Lasi halaso arni aphan son 2 son 3 alam kethe keding atum aphan, especially presiding officer lapen counting officer atum aphan kapachini kangtung mate kachiningri kangtung alam through social media ahoi pen itum kaningjeji aphansi nangtum aphan chopha palo. Alamthe abang ke lapu henlo. Nelitum isi a-source pen klardak abirta longlo je counting arni ajat abidi pen sitame BJP a-party aphan kepihaiji aphansi ruling government atum pressure pipik pusi nelitum birta longlo. Presiding officer lapen ke counting officer atum aphan. Halaso ahut alangtum aphan ajat pen sitame BJP asong aphan kepihaidetji aphan latum chingki chethan-etlo pu nelitum birta long pimelo. Lasi presiding officer lapen ke counting officer atum halaso ruling government atum pressure kipi along chedondun ma chedonde ma labang ke nelitum klardak longle seta chingki chethan-etlo pu abirta abang nelitum longlo. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan kapachini kangtung ke lahelo. DC office pen nelitum aphan counting arni aphan kosonsi hadak kedo kethak nangji ma pu training nangpilo, official training nangpilo. Halaso training nangpi ateng pen nelitum counting agent do-an aphan nelitum chethan pimelo. La aparta nelitum additional, nelitum DC office pen jitu training nangpi pen aparta nelitum additional ideas amokha tame nelitum training tame nelitum chipi pamelo. Lasi presiding officer lapen counting officer atum abang ning kachibi, mane alangtum ke nelitum alamthe pen kachini, pachini kangtung alamthe ke lapu henlo. Je DC office pen kopisi nelitum aphan training nangpi ma halaso anchot le nelitum kachini chot lapu kali. Kedamtang arni ahut ruling government atum koson pensi public votes abang ke counting arni manipulation kekuri ma, tamper kekuri ma, halaso alamthe abang ke akam abang ke nelitum arjiding klui pen investigate lo, nelitum research lo, nelitum non la long pamelo. Lasi latum konatsi kopisi keklem ma, halaso idea abang ke nelitum chini long ke chini pamelo nelitum. Laheihui abang ke DC office pen training nangpi ahut nelitum nangthanthe, seta la abang ke nelitum akaprek a-source pen nelitum long pamelo. Lasi hala counting arni presiding officer lapen ke la counting officer atum jongsi komane a-party alam karju pen jongsi manipulation keklemji aphan kabor-i do pulo tangte, halaso arni ke nelitum agent atum ke alangtum aphan nepchekpo. Nangtum matha nangne je nangnep thektheji pu. Lake 100% lake nelitum nangnepvekpo. Lapen nangtum chingnangvekpo, lapen chingnangcheklo pulote, lake nangtumsi responsible en nangkokpo. Athema non adihu ke nelitum APHLC party pen sitame nelitum chesik pame si nelitum do. Lasi nangtum labang ke komane asong aphan kaphere ajoine, komane aparty aphan lam kar, la lam pressure nangpi pen karju ajoine si nangtum komane aparty aphan kacherapdundeji aphan, sai langdun keklemdeji aphan kachedondun do pulote, nangtum halabangso asai abang ke keklemkledetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan pachini pon. Kali pulote ilitum chinilo, halabangso arni nangtum jongsi kachingnanglo pulote nangtum methang asakuri sitame lake risk piklo, lapen nangtum methang a-reputation tame henopo. Lapen ke labangso case ke lake dak judicial court along chot kali, lake Supreme Court alongsi leji. Lalo pulote nangtum bang siksak dakji. La aparta counting arlo agent dolappo lapen hong ke public atum ke ning hong plengpo. Komatsi la keklem kechokche akam keklem ma, halaso abangphu ke nangtum pangthekdetpo. Lapen laso alam ke ajat pen nami hong ke birta levekpo. Public atum ta sentiment si doji, halaso public a-sentiment abang ke lake nelitum ta mukhang un-edeji. Hala ta nangtum kachiri si keme. Lasi nelitum ahin pen nangtum aphan pachini kangtung alamthe ke lahelo. Lapen angko kachiningri kangtung alam. Kachiningri kangtung alam ke lahelo. Abangphutin ta methang methang asong aphan kachepehai aphansi kam klem pen election ahut kadokave chepeduk pen abangphutin ta methang methang party aphan kam chiklemdetlo. Laso ateng pensi rat ke public atum ke amethang methang aning ketok aparty aphan, amethang methang aning kedo a-candidate aphan chongvaisi atur kesopik avote alangtum chipi pamelo halaso arni kedamtang arni ahut. Lasi latum aning kedok, rat atum aning kedok ateng pen, aron ateng pen bang vote chipilo.